Hello. Hello. Kei ka min pen Lun Leu hi e, ia Pa Do ka it mahmah, pa dan a ka ngaihsut maw, Pa Do hi na. Tuni ko ka bawl nop uh pen bang hiam cih leh Zomi i Manglai awsuah le Mangpau taktak i a awsuah dan hong gen nuam, hong hih, hong cikhia nuam maw. I pan dia le Pa Do. Pan le. Ok, hong pan aw le. Hih pen bangci kisim ding? Amazon. Ina, kei, amah, Pa Do in pen Zopau a ci ding, Zopau i Zomite English dan a hi na, kei pen English taktak dan a maw. Ko hihte pawl ko lai na Amazon ci kai ve ho. Ok. Hih pen Amazon maw. Tawm khat kilamdang pah hi maw. Z. Z. Kilamdang zel maw. Zira. Jaira. Siu. So. Resume. Resume. Kibang pian maw. Comfortable. Comfortable. Cleansing. Cleansing. Screenshot. Screenshot. Yeah, tua pen hi. Ok, tua dan hih Manglai taktak le ei i Zomite i Manglai i kibawl nopna a hang pen i US a i tun ciang mate, nu le pate pen amah Kawlgam ah a tamzaw Kawlgam ah sang hong kah. Tua khit ciang hih tengah hong khangkhia naupangte pen hihte i hih mah Mikang mite i sang mah hong kah ina, i thu thei, i thu muh, i thu sim te cihte pen kibang lo maw. Hih video i kong bawl khiat nopna a hang pen bang hiam cih leh US ah a tamzaw pen naupang nono kisihbawlna tam peuhmah maw. Naupang nono i zong ina kum a tamzaw pen teenager hi ina, tua pen kum 10 val a te tamzaw pian, kum 12, 13 cihte a kisihbawl tam lua e. Tuate pen a hang a kankan a kankan uh ciangah pen a nu le pate in tel siam lo cih dan tam maw. Ina tua khit ciangah amau pen hih lamah khangkhia i ciangah hih lamah i gamtat dana gamta ina, a nu le a pate tungah tua dana a gamtat ciangah pen a nu le a pate na Zomi ngeina tawh kituaksa lo leuleu ahih ciangah tua pen tawm ahih kei leh ana taka sawl ahih kei leh a ut lo khat hihsak tantan cih dan a tam luat ciangah hih lama naupangte pen a lungsim tawm uh zong a nu le pa gen ngam nawn lo. Ina amau le amau pua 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 ina tua ciang a tawpna pen i a nopsak ding khat, a lawmte tawh i a hoih lo khat hih maw ahih kei leh i zatui zang maw cih dan khawngah hong kidiah ina a tawpna hong kisihbawl maw. Ina tua tawh kisai pen i Pa Do ina mate, hih naupangte a ding ina ahi zong ina na thugen nop ahi zong, tha na piak nop ahi zong a i muh dan kibang lo ahih ciang maw, ko lam pan ina koici leng hong telsiam ding maw ahih kei leh no i khua lam pan nong paina uh tawh kituak ina ko lam pan ina tua dan gamta ina tuate ko a ding a thak hi cih dan khawng amah le maw hong gen le cin. Aw, lungdam e. A thupi mahmah hi na hi pen. Tun kei bang ka kum 60 le kum 7 a pha dek ta kai ve. A no sawh mahmah hang maw. Tu zawh kha nih kha thum August kha te 67 a pha. Wow. Tua hi na hih lam ka tun zawh kum 5 khawng pha pha le ni. Tua ci leng inn lamah zong ka kum tam khin ta. Hih lam Mangkang America nopna pen kei a ding gelhtak nawn lo. Hi ta se leh tua i Lun Leu nong dotna mah bangin ah i khangnote, i naupangte, i tu i ta, i khangsawnte a ding ngaihsutna hi kei leh ko a dingin gen thei huai lel ai ve. Tua hi na. Ahi ta zong ei pen i hun hong bei semsem hen la, makaih zo nawn kei na, i gam haksatna munah i tu i ta na khangto leh pen eimah dinmun ah om lian ding cih ngaihsutna tawh, ei a ding nopna ngaihsutna hi loin i tu i ta khangsawnte a ding ngaihsutna tawh a kipai ei ve khatna maw. Tua hi in tua nong dot pen lungdam huai sa in ka gen nop mahmah thu khat hi mah ei. Manglai zong tawmtawm ti thei e maw? A laimal spelling zong ki-at thei, zong kisim thei, i theih loh tampi a mang, i theih tampi om. Ahi zong a tan zong ei lam i sin dan le hih lam sin dan kibang lo. I tu i tate i makaih nop hanga kam khat lai hilh dingin kipan leng amau sai theih zawk zong om. I theih zawk zong om. Hi ta se le, en thei kisa i hilh sawm le amau na tel lo, bang ahi a na gen, bang ahi a na gen, bang a cihna ahi a, hong cihna. Aw, hong bangci dinga, i deihsakna zal tel siam lo maw. A mawk paupau bang sa thei. Tua mah bangin amau zong ei pau siam lo ahih ciangin hong kiho in ah, a gen khat peuhpeuh a kihona hong en, bang a cihna hi ta maw, a deihna la en tel zo lo in ah, ei nu le pa peuh, pi le pu peuh, hong hawmthawhna hong gengen a tam cih dan khawng maw. I tu i ta khangnote kawmkal ah i buaina tam mahmah hi maw. Tua hi in ah i deihsakna tampi a omte, i haksatna tampi i phutte in man nei lo ding ahi ta maw ci-a i lunggimna zong ei, lun deuh nang, khangnote na gentheihna haksatna, a lunggimna uh tampi om thei na cih mah bang, ei zong i lungneuna tampi om thei e maw. Tua hi in tua kawmkal ah pen tu tunga, hih dan a nong bawlpih pen thupi sa ing. I lai, Manggam a mi manin ah i tu i tate Mangte pilna, Mangte hauhna, Mangte nuntak a nungta dinga i puak, i paipih i mawk ahih cianga, tua sung panin ah amau a pen ei nu le pan zong i telsiam kul, tate tuten zong ei a pen aw i pate i pute na a theih loh man hi kei, a mun zui hi, hite a hai man hi kei. A mun zui a hong kimakaih dan hi na ci-a tute taten zong hong telsiam mahmah ding thupi sa kei. Tua hi na, tu tunga, hih dan khat nong bawl pen i gam a ding, i nam a dingin tampi i tu i ta a dingin a phattuamna bel om in ka lungdam mahmah hi. Tua teng gen tak ning ei. Aw, kei lungdam zaw hi na. Tua pa dong hong gen tawh hong zom leng maw. Ei, amau zong nu le pa lam pana haksatna a om pen i telpih ding kisam mahmah maw. Khangnote tungah tha kong piak nop pen bang hiam cih leh, i nu le i pate pen nambat khat pilna sanga pilna a kihilh hi lo. Inah nambat nih, ei dana i technology, phone, laptop, computer cih tawh a khangkhia hi lo maw. Hihte pen a thei ngiat hi lo amau pen. Tua khit ciangin ah bang hi lai hiam cih leh, ei i thumuh dan, YouTube cih dan a tuamtuam maw. Ei i thumuh i zak, tua ciang i omzia, i paizia, i luanzia nangawn a vekpi a kilamdang e. Tua hi ciang na nu le na pate na Mangpau thei lo a cih pen a hi thei lua, a hang pen ei zah a hong kihilh lo hi photphot maw. Inah a nihna bang hiam cih leh a thei sunsunte zong a tanthuat, a awsuah maw, a pronunciation te pen hong man lo thei ding. Inah a hang pen a sia siamahte a hilh dan ahi ve tua pen. Amau a thei lo hi lo, a kihilh dan maw. Sia siamahte i tung pana a luanzia. Ahih cianga pen amau a tanthuat a pina pen zong haksa ta hi lam hong tun cianga a kihilhna uh pen a sungah om khin inah a thak a thun beh ding pen a kum uh a tam tawh, no a hong deihsakna uh tawh lai sim ding sanga pen no a ding, ei a ding maw, khangnote a ding hong deihsakna uh tawh pen buai zaw ahih cianga tua teng tawh sin man nawn lo inah i bang a le a thei lo dan suak e. Ahi a taktak a ci leng pen i nu le i pate pen pil cih taka a pil mahmah hi zaw maw. Amau thu bangmah kisimsak lo, i leitung paizia ahi zonga maw, koici le na lianpi sem thei ahi zonga bangmah kisimsak ngei lo, amau le amau a sin tawmtawm, a sin tawmtawm hi na, ei pen i hamphat dan, i thadah kei nak leh mihau suak nuam maw, YouTube om, Facebook om, Google om, tua khit cianga nang mipil suak nuam maw, laibu kisim thei cih dan i kiangah tampi tak om e. Ahi hang i nu le i paten pen tua dana maw, i hong hilh theih ding ahi zong ei dana hun man ei bang a le opportunity ngah lo maw. Tua hi ciah tua pen telsiam ding deihsak mahmah ing. Tua khit ciangin ah na nute na pate pen Mangpau siam lo ahi a le zong cikmah hun a maw, siam kei si cia ahi zongin ah nang thu bangmah thei kei teh ci ngei kei ni, a hang pen ei hangin ah maw, amau na tampi hong thuak in ah a theih loh lawh ahi a le zong ei hang mah ahih ciangin ah a lungtang na mahmah e maw, i nu le i pate pen. Tua pen i telsiam ding hong deihsak mahmah ing ei. Ina, nang na behlap nop khawng om hia, Pa Do? Hi mah ei, Lun le Vin nong gente, kei bang ka lungsim khat. Kei innkuan piahtana lian, lian, lian a bel, a na si zaw zong om tuan khol lo maw, hi ta se leh i Zomi bup, i Zogam bup, i minam bup i et cianga mi khempeuh in ah a lungkhamna uh a kikup uh pen a vantang pi-in ah tate tute kalah pau le ham kitel lohna panin ah kitelsiam lohna tampi om cih pen zamun mahmah ka hih cianga tutung i dan khat nong bawl pen maw? Tampi phattuamna om dingin lamen ing. I gensa mah bangin ah ei nu le pa pi le puten pen i gam zong nuam kisa lel ta e. Tu le tate nong vak dingin ah, hong piak zahzah ne dingin ah, i neih zahzah silh le teng dingin inn lum ah hong omsak ding uh tua hi lel in ah, ahi ta zong amau a ding ngaihsutna bek tawh a kikalsuang in ah, hih kalah kitel zawh lohna om mawk leh pen mate, tute tate a dinga zong i deihsakna amau tel zo lo ahih cianga i thupha a ngah ding zah ngah lo ding. Tua mah banga ei zong tom khat i nuntak sung sau het lo napi a, aw, ka tu ka ta in hong telsiam het lo hi maw, ka maw ci dingin ah, lungnuam lo sa leilam kizuan thei ding cih khawng ka ngaihsut hi na. Tun hih nong bawlna hangin bel i gam mah i nam ah tampi phattuamna om in lungdam mahmah ing ei. Ok, ken tua mong zom lai ning maw. I dena Pa Do a cih dana pen kitelkhiatna a lianpi pen nambat khat i pau hi takpi mah maw. Naupangten pen ei pau na tel lo, i nu le i paten pen Mangpau a theihsam hang i kiho taktak ciang amau na tel gai lo maw. Ina tua kikalah khat in tua lawmlawm tel lo ahi zongah maw, ei naupangten kici thei ina tuate pen i Pa Do hong cih dana nu le pa pen i khasiatsak vet loh ding thupi bangzah taka a haksa zong ina maw. I nu le i pa pen i leitung Pasian hi photphot ahi ve maw. I leitung Pasian hi mawk ahih ciangin ah zahtak mahmah ding in, tua ciangin ah thupi bawl ding, liat bawl ding. Ei amau sung pana a kipiangkhia hi na, tua khit cianga amau i a khitui luanna, a khua-ul luanna hanga en pilna a ngah hi zaw e maw. Amau tua dan hihsak kei le pen ei tu ciang donga i kihihsaknate maw, i kipilsak Mangpau i kitheihsaknate pen a mawhna hi ding e, i nu le pate na hong thuaksak kei le maw. Ina tua khit ciangin ah naupangte lakah a tamzaw bang hiam cih leh i kitelsiam lo sa e, naupangte na i nu le pate hong telsiam kei si cih dana hong kingaihsun. Sum le pai vai ahi zongah maw, hih i lawmte tawh i gualte tawh i kikholh ciangin ah amau dan kihi zo kei kha leh maw, i hih zawh loh ciangah pen nu le pate na ka deih dan hong pia lo. Ina nu le pate na hong telsiam lo, ka lungsim ngaihsutna hong theisiam lo cih dan zong tam phadiak. Tua hun ciang nu le pate zong i telsiam ding. Tua khit ciangin ah nu le pa lam pan zong mate i tate i telsiam ding pen ken hong deihsak lua e. A hang pen i ko i ka lungsim ah ci se lo maw, i nu le pate pen tua ci o, tua ci o, tua ci kei lua te ci a tam ciangah pen i lungkhamna pen kipuak ngam nawn lo e. Mi tungah tung ahih kei leh ei sungah dimcip e maw. Dimcip ahih ciangah amau pen amau kha na kapkap, na kapkap ina, tua pen a nisim a nisim a paipai cia a lungkhamna kibehlap, kibehlap lap ina, tua dana a dimdim ciangah tawpna kisihbawlna hong piang e. Tua hi ciang nu le paten zong i na tate uh sang a kah uh ciang, hong ciah ciang, ahih kei leh ina a om ciang bangci na hiam, na sangah bangteng piang hiam, a sianpi hiam, na sia siamahte a sianpi hiam, na lawm le na gualten hong bangci dia hoihtak hopih hiam ci hoihtak dong hamtang ni. Tua khit ciangin ah i na tate pen vak dih a phal, na phal lo ahi zonga sep ding khat peuhpeuh na phal lo a om a leh ana taka kham ngei kei in. Ina ana zatna pen hih lamten i khangnoten maw, bangci dia na sa e, deih lo ci leng kikhial lo ding maw. Ana amah human rights a cih a ngaih cianga ana ci pen deih ngiat lo ina damdama genpih ding maw. Tua pen kong deihsakna hi na, damdama genpih ding, hih pen hoih lo hi, hih a hoih lo pen tua dan hih lecin tua dan hong piang hi ci, consequences maw, a piang thei ding thute genpih ding. Gentehna gen a lawm khat pen nang deih vet lo ding, kithuah kei in ci, ana taka tang cih ngei lo ding, amah pen hong kithuah semsem ding, a kawm ah amah tawh ahi lo lo hih lai ding maw. Tua hi ciangah kithuah kei in na cih sangin na lawm inn ah hong tonpih in, inn ah kikhawl un ci ding inah, a gamtat dan ah en ding inah nang a nih vua thu hilh zaw ding maw. Aw, tua dan na gamtat uh hoih kei e, tua dan in kipawl ho, na nih vua na kikhawl uh hoih mahmah, na deih kei zong a maw, na tanu na tapa i zahna a pen, aw, na kithuah uh hong deihsak kei e ci le ci amah nuam mahmah ding, a gamtat uh zong kikhel ding a maw. Tua dan a nu le pate zong hong telsiam le ken deih a maw. Tua dan mah inah no nu le pa lam pan zong tate in hong telsiam na ding khong na ngaihsut lai, den a bel hon khat ding khin maw. Inah na lungsim sung a om lai pak khong om hia? Hi lua e, lungdam kei zong naupangte pen i mun i gam zui a, amau dinmun, i kim i pam, kumpi paizia, leng makaihzia a sang mahmah na mun tung hi napi a, ei a a niamte mah, ka nu ka pan kei zong ka neu lai tua dan in hong ci ci a, ei, i nu le i pa thupi sim lo ding cihna hi tuan lo in maw. A kicing lote, hih lamah a kicing zawte den i hih mah bangin ah, i tate, i tute, i makaih khat peuhpeuh pen i telsiam ding. Amau en i nu i pa a kenga i kalsuanpih to tak ciangah amau muhna naupang zaw hiang, mipil gama ompih ta i ciangah na sang mahmah ta maw. Na sang mahmah ta inah tel zo nawn lo, i ngaih loh man peuh na sa thei e maw. Tuate khuttum singkhuah, aw sang, dang sang cihte pawl i va zat khak ciangah hih kimakaihna, America kimakaihna, nem taka, lungkim taka, suakta taka khangtosak ding cih a makaihna kim lai en, i gama i nung lamate, a cing lona teng pua kei thu hi, na nu hing, na pa hing, na pi na pu hi buang lo ka hiam, i cih gamgam khak ding zong pen, tua nong gen dungzui mah inah kul ka sak mahmah thu khat hi ve, lungdam kei zong maw. I gen gen le, ong suak suak ve. Gen gen le ni e. Ong suak suak inah. Tua pa dong cih bel man lua, tate pen itna kisam lua hi mai. Itna kisam lua inah, i nu le pate tawh a om phadiak diakte bang maw, amau i bangci dia, a om om ahih ciangah a hi ding mah kisa inah, it lo zaw vet hi inah, tua hun ciang no pen itna ong lak zaw ding cih dan kisam maw. Inah dena i lai i cih dan mah a, pawlkhat i awsuahte kibang lo, pawlkhatte i awsuah kibang. Tua dan mah a dena pa dong cih tawh a kizom a maw, i ngeinate pawlkhat a kibang lo om ding, pawlkhatte a kibang lo om ding. I cih dan mah a pen nu le paten zong maw, hih ngeina pen ei ngeina tawh kikaih kei cih dan a ong tanglaksak lo ding inah maw. Inah, aw, hih dan maw, khatvei sin ve ni e, ahi kei zong maw. Aw, gentehna nih le thum ong gen a le, a dang nih bel ngaihsun ni, khat pen sin khawm ni, ahi zong mete. Inah tua dan a paipih to ding. Tua pen ko hun lai tua dan hi kei, ko hun lai tua dan hi kei cih dan a nong cihcih uh ciangah pen naupangte lungsim ah zong bang a le cim tak ta e, bang a hi maw, i lung i heh zong suak ta ci ni maw. Inah ka cih nopna pen i nu le i pate zong, uliante zong maw, naupangte tawh i dan a kibat loh luat ciang pen ko i dan zong maw, tawmcik ta ong laksak zel ding, ong sinsak zel ding, ong thupi bawlsak ding. Tua khit ciangin ah i tate pen thupi bawl ding, a thupi mahmah dan pen amau i lungsim ah na koih bangbang pen a liat uh ciangah tua dan ah amau le amau kingaihsun ding. Gentehna nang na tapa na tanu pen kei ahi zong maw, nong bawl dan, nang pen ulian a, kei pen ulian a nong bawl le, aw, kei ulian hi veng e, ci ka lungsim sung om pah e. Tua dan mah a nang na tanu na tapa pen, aw, nang mipil hi ci e, mi mul ulian hi ci e, ci dan a thu khong dot bawl zel in ah hi le ci amau sungah pen, aw, ci dan kimuanna khat om in ah, nang bangmah thei kei teh, naupang lai hi teh ci dan hi lo in ah, i naupang thu bang gen le tam tam in cin a yang in ah naupangte pen a nu gil sung kha 6 a phak a kipan thu thei ta ci e maw. Tua a kipan thu kihilh thei ta, tua ciang ulian a kibawl thei ta i ciang a nisim hi siang gen leng amau kum 18 a pha nai kei zong na gelna uh maw, na sep ding uh gelpih ding. Ei nangawn zong i neu lai khong ah tuni tua sem ding, tua dan a hoih i a cin kidong le pen kilungdam mahmah hi. Tua dan khong ah ong kithupi bawl le pen i lungsim sung ah zong, okay, mipi hi ngei, milian hi ngei ci dan khat om e maw. Inah tua mah bangah ei naupangte khangnoten zong maw, i nu le i pate pen amah narrow minded ci se leng amah a lung, amau hi dan a hi cia, a ki-ukna uh hi cia bek pan a ong pai ahih ciangah ei zong khat hi cia i telsiam zel ko maw. Inah Tua dan no i gamtat dan hoih vet kei i cih tam ding zong hoih lo. Zomi thupi ei a cia le aw thupi mah ei cia i zuih zawh ding maw. Aw Zopau mah ong pau vo a cia le aw hanciam nung ei, ko zong a ut hi ung ei ci ding maw. En zong hanciam pah ding. Ina i a tawpna ci leng pen pau nam tampi theihna pen pilna mah e. Tua pen ei pau lah hi lai ina ei le ei zong vang kipia hi pah maw. Tua dan khong hi na. I na behlap nop khong om hia Pa Do? He, i gengen leng bel, nong gen leng pung semsem ina. Kei zong tua ci. Tha kingah lua. Tha kingah lua. In, tate bel ken mawhsak masa het lo bilbil zinah. I senin a mi zawh lo a, a mi zawh tantan pen. Hih lai munah pau zong kei bang 60 val tham 70 nai ta inah ka hun in cin lai in ka cidamna in cin lai le pen ahi lam lai, ahi lam upadi deih taka ka et kei leh ka innkuan sung hu zo lo ding hi cih ka lungsim ah mai hi. Tua hi inah khanglai deuh upa veve nu le pa yang khanglai deuh tenah thei zo kei ning ci lo ding. Mangpau zong deihtaka hanciam lel ding a theisa suak om lo. I tu i ta innkuan pan i pat theih nangin a maw. Tuate upadi Mangte hong kalsuan kihzia a hoih lam lunggulh a i zot ahih mah bang a hoih takpi mah zong ahih ciangah a upadi, sang lam upadi, kumpi lam upadi, innkuan sung upadite a hun khop khat theih ding. Keimah mah zong ka zonzawh nolh loh kawmkawm a thu na kankan ei maw. A no khawng, tate khawng kiangah bang a khat a hun bang i ngah ciang hong dongdong nuam e le. Ahi zong no zong hun ngah kim lo, ahi ta zong a hun ngah phial le cin zong kei bang zong a tawm khat ka hun ngah loh tam ci mai ni maw. Vai tuamtuam hau pian ka ciang a. Tua hi inah hih banga khat veivei hun nong ngah piu pen hampha kisa hi. Tua hi inah tute tate makaihna in amau hong zakta lo hi het lo inah hong thusim lua inah hong thusim luatna sanah kitelkhiat nam thei hi maw. Tua ciangah i kammal khat pen lei a kilo ding dan inah hih lai-ah i kimakaih nang dan a lai paizia, a thu paizia, a upadi paizia pen a hun khop khat ka theih kei leh hoih lo ding hi ci. Kum za ka naih ding hang a hanciam nuam lai e. Ka naih sai thupi lua. Gengen ni ci leh tam lua, tam lua. Kei zong ka sungah hong phulphul inah a yang tuate ni lam ciang inah zong kidam kop ni inah. Nang a tawpna na gen nop na ngaihsun inah tua kal inah ken thu khat hong gen lai ning inah a tawpna ding inah maw. Inah tate pen, tate ci ciang ko maw, ko pen nu le pa tungah kinga mahmah. Inah Pa Do dan bang pen na sia lua maw, pa hoih mahmah hi inah. Pa Do dan na ka pa zong pen pa hoih mahmah, ken zong pa hoih le nu hoih mahmah na nei. Na nei inah Pasian hehpihna tawh ka pa le ka nu le ka pa hang inah mi i nuai ah ki-om lo, mi i gamtat luhek zia kitel maw. A hang tuate khempeuh a nungah en kik ni ci leng nu hoih pa hoih ka nei uh hang maw. Inah hih tengah mi tampi tak zong om ding. Amah nu le pa pen hong kimuang ngiat hi. Naupangte pen khatvei ciang i picin loh mana maw hong kigen kha zong om ding. Pawlkhatte pen a thei lo lua zong hi thei. Inah tuate pen thu hong hilh un mate. Ka theih loh uh ahi a le thu hong hilh un. Tua khit ciang inah a man lo ahi a le zong gen lel un. Tua khit ciang inah ko naupangte ka kisap mahmah pen itna maw. Na itna uh hong lak ngiat un. I bang a le piakhia sese kul hi lo. Na hun uh hong piakhia ding maw. I na aw, na sem buai, na ih ciang buai kitelsiam, na inn nong tun uh ciangah pen na om mawhmawh uh ciang phone nong khoih sansan uh sang mate. Tate no na ta, ko tawh mate, no na tate tawh hong om khawm ding, kei bang ka nu le ka pa tawh om khawm lo. Amau Kawlgam ah om e maw. Inah Kawlpi ah om inah tua pen nu le pate tawh om khawm inah pen a nuam mahmah ding e. A yang inah nu le pate tate tawh na om khawm vua le mate, na sem gim hi mah inah i na lup vua le zong na tate kia lum ding e. I zan ahi kei le maw. Sun khawng na tate kia tawlnga ding, thu khawng kikuppih ding, mailam khantohna khawng hong kikuppih le uh cin pen ko ka sungah pen na tampi zong kingaihsun, zong kilungdam. Tua khit ciang inah tua dan nong ompihpih uh ciang pen ko na itna uh pen mukhia e. Khansa, ka khansa uh ciangah thu ka sungah a na ka sak mahmah ahi vilvelte pen hong pusuak thei pan e. maw. Tua dan hong pusuak ciang a pen bek ei i lungsim suak ta hi na. Hi dan haksatna om lo hi lo napi in na lianpi haksatna lianpi te tawh kipelh e maw. Sih bawl di dong diang a ko pen tua dan na tung zo lo ding. Ina tua ka cih nopna pen nu le pa ten zong itna lak mahmah un, tua khit ciang hun hong pia un, na hun uh pen ko kisam mahmah hi ung. Tua khit ciangin ah kam hong kuppih un, na tate uh pen bangmah hi lo hong ci kei un la maw. Thupi ahi zong, thuneu ahi zong hong kikuppih lel un. Ko i kong dawnna uh pen a thup a picing lo, ahih kei leh a kituak lo hi a leh no la lo ziau ding e, ahi hang a hong kikuppih lel cin pen ko mipi tang zong kilawm in ah, tua khit ciang mailam ciang zong bangci dia ka innkuanpihte ding ken bang hih thei ding ci dan a ei le ei kihanciam maw, nu le pate zong sawl kul lo ci dan hi na. A tawpna pen i a thupi mahmah pen innkuan a bel Pasian nambat khat a i koih kul, tuate lo a bel Pasian lo a bel hihte hong piang thei lo maw. I innkuan a hun i kipia zong a, itna i kilak zong a Pasian i ki-uksak kei leh pen hong piang thei lo. A nihna itna kisam innkuan sungah maw, itna kisam in ah a thumna kitelsiam mahmah ni ci. Kei lam pan hong gen nuam in ah, Pa Do in ah hong thuman khat khong hong gen leh. Lungdam ei, thu gen vang lak leng pen i tha kingaina nuam semsem in ah. Kei zong nuam sa. Nuam sa semsem in. Ahi zong tua nong gen in ah ka gen nop khat hong kibehlapsak kawikawi zel in ah. Gen o, gen o. Tua na cih mah bangin ah, tate pen, tute pen, pite pute nei lai zong om, nu le pa nei lai zong om, tuate ute nei lai zong om. I ute, i nute, i pate Pasian i zahtak banah i zahtak ding a zom hi mah hi. Nong zahtakna lam vua bangmah gen ngam lo a, hong pi bawl lo zawzen a, ko kicing lopi a, khasia lua, na nuntakna man nei lo zah dong a na ngaihsut khak ding ka lak mahmah khat uh hi kawikawi. Ko zong maw, bangmah pha lel lo. Tua hi na, tui puasa kiluak thei lo ci na, tui a buak man a holimna hi dan a, naupang no khawng sang a naupang zaw a melmawl lai, mula tan sente pawl i makaih nang no tawm kha a kung tuang zaw deuh ten maw. Nu le pa tua hih bang a no holimpih kawmkawm ding thupi sa kai ve. Tun bang a khat vei na hi na, tampi kimuai maw. Tua hi na, tua hi na, kong makaihna khempeuh pen a kal ah khangno lungsim le Mangkang gam mun le i makaihna mun lungsim le ko pu le pa gam, i Kawlgam i makaihna mun a kibat loh man hi na, a taktak ah a ki-it, itna vive. Nu le pan zong itna tawh sihpih ngam a, no mai a a kisi nuam maw. No mai a kisi nuam. Tuate taten zong a nu le pa thu mang nuam lua, pi le pu thu mang lua, ute thu mang nuam lua hi napi na, man theih ding hi vet kei cia, cia a telsiam loh hang a mate. Ki-itna, ki-it lohna hi lo zaw in ah, ki-it lua, kizakta lua in ah, kitelsiam lo, kisihbawl nuam bek hi lo a, a kisihbawl kha zong tampi om khin maw. Tua ahih man hihte a ban a kizop nawn loh nangin nu le pan zong ka hih theih tawp vuang hanciam ding. Tuate hih theih tawp banah a dang om nawn lo ahih ciangin ah i nu le i pa, i pi pute, i ute in ah hong it man mah uh hi, hong it man mah hi, i telsiam nai loh man hi, i lungsim khensat nai kei ni, nemtakin daitakin ah dongdong lai ni ci a mate, taten zong i tungsiah ci mai ni. Pi le pu, nu le pate i hong makaihna pen hong it lohna zang khat zong om lo a, a lampi hong totsak dan i tel zawh nai loh man hi ci a maw, nong telsiam ding uh. Kong hih dan, na sangkahna uh siate, thupi lo hilhte i hong hilh dan pen thei khin lian leu a nuam mahmah dingin. Tua kong it dan uh kician mahmah napi in ah, no kalsuan man na maban uh kong zop theih loh tampi om ahi ve. Tua hi in ah, nu le pan zong kong hanciam ding un pen, dena i cih masa mah bangin ah, a hun khop khat beek na zia na tung uh, na sulnung teng uh hong zui a, no bang teng sin a, na siate hon bang teng hong paipih a, bang dan muhna, hong muhsak nuam, hong tungsak nuam hiam cih pen ko zong ong kan, ong kan toto nung in ah, i itna pen taten lang it, tuten lang it, ong zak ta, pute, pite, uten zong ong it, kideihsak mahmah napi in a kal ah i buai khak ding mahmah tua na sa pen ding in ah. Tua i buai loh nang in ah, i deihna i kidelsiam nang in na cih mah bang in ah, Pasian a khatna in nei tua, Pasian in innkuan sung, i kikal sung vai ong hawm hen la tuate, a it ding a khual ding ten zong i kikhualna mate, tatsatsak lo ding. Tuate a zak ding ten zong, aw, ong ngaih loh man hi kei ei, ong simmawh man hi kei ei ci-a i kitelsiam ding tua thupi in ding ei, ka lungdam ei. Lungdam lua ei, Pa Do. Lungdam ei. Lungdam ei.